Na, dai sao thani sana muchungya khai, kotor tongsi tang sadi, nano jora rinai. Chini elakaro je lila tongmani je ekta program mane tring tongmani. Obo hai kintu elaka bachi thaimaya, hotat khai je 2018 o je wngmani je chini je 21 December kebo thaimaya. Obo hotat kha kebo thaimaya, kintu jon sadharon ka mati question, question. Ani sungmung khe hai, Tripura bo Maharaja tha hwnwi age chwng Manikya khwnai laiya de Manikya. Raja ni last title wngkha Manikya hwnwi chwng mano, sai mano. Hwnkhe bo raja puila Manikya nakha, yakba swkango pha tongmani, o pha no sa bo raja yakarkha. Abo ani sungmung. Kebo sai mankha hwnkhe kisa. Chini takhuk Subal bo sana nai. Bo yachakmani. Je chini je man gwnang je kok phai tongkha, kintu ang jeta maya lamani, maya maya sao, mane, mano mano sao, kintu ang bul prapto kok saya, jeta mano khe ang mano sao. Ang bui hai, obo hai lecture bo, mane, buisa swkang swkang hinmani ang thangya, buisa swkang swkang ang thangya, kintu ang kaham kwrwng khai kokno sai khwnarwo, ang obo hai ani ma babu kok kisa saka, kisa sika dika abo hai. Kintu obo hai je takhuk bukhuk, je takhuk bukhuk je oro tongo, bachwi bakrong jotono tongo, borokbo sai manai don tong abo ang hai. Jeta oro je tini lila chongmani phainai khai, je oro bakrung sakrung asukha, bongbo kaisa sai manai. Tapia jang. Chao. Bo proshno ni kaisa uttor na hinwi namani, abo bo rimaya, onno kok sai tongphio, haini bagwi bono hambai. Hai bono chwng bono hambai rinai, hai bono tai khoroksa tongo sana hinai. Tai khoroksa sanai tongo, takhukni bumung tamo kisa sawi, nwng o uttor khe. Takhuk tei bukhuk jono ang jotono hambai tini bisi kwtalni salo. Obo hai ang hambai yachago jotono khulumo ma babu songno. Tamo khai tini obo hai kaisa kok swngmung. Obo hai ang khub tongjago, obo hai khe no tabo choli tu, obo hai khe no hai khe tabo rwmai rwmai khe obo hai khe thangdo, obo hai khe ang khub chajago. Tamo khai ang je saimama khe sao, tini tabukni jeta swngmung kok hwnkhe puila raja sabo wngkha, paithak sabo raja wngkha, obo hai kok ni saklaimung. Obo hai kok hwnkhe ang je saimama tong hwnkhe ani puila raja hwnkhe chini Tripura ha o phaikha Dhrubo raja. Paithak hwnkhe chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya. Obo hai ani kha o tongo ang, obo hai, obo just nai tu, obo hai. Belai kheno hambai, bo belai khe guriwi saka, abo chwng sarno sanai, abo answer thik wngkha. Boni phirokmung ani sung baile kwthaliya. Hai phano boni samani bo thikno, Raja Druho, Raja Druho puila raja hwnwi nai je bo samani abo thikno. Kintu ani sungmung khe hai se, bo raja pha, puila pha title no yakarwi Manikya romkha. Manikya no upadi nakha. Abo se. Kebo saimanya khe ang sasinai, abo wngkhai Rotno pha hwnjakmani, Rotno pha hwnjakmani abo, bono puila Manikya upadi nao Ratna Manikya hinwi, Maharaja Ratna Manikya. Hambai jotono no. Norok jotono khwnai mankha, Maharaja Ratnapha, pha upadi manmani hinwi chwngbo, angbo saimankha, angbo tabuk saimano, angbo tabuk bo saimanwi belai kheno khao tongthogo mankha, ang ulo buino bo hai kheno ang o kok tino ang sasinai. Chini yaphao jora ta kisa tongkho, tinini bisi kwtal. Tini bisi kwtal, 1428 no khibiwi, 1429, tini bisi kwtal phainani bwkhak thang tongo. Chwng tai kisani bagwi chwng bo hai kheno chini jora no khorok lai chwng thanglainai. Norok doi jokhe kisa nai tongdi, chwng taisingni samani tongo. Kebo phano tring ba rajarokni kothoma ba bini koktwma sawi manai tongkhe, bono jora tabuk rwjaknai, oro tang sao phaiwi sapaina bagwi, o, kisisa jora rwjakkha, takhuk Bidisha TV tei radio artist bo, o tang sao, tinini o program ni upolokhe bo kisa sai khwnarinai, tei sai mankhe bo tring ni upolokhe bo satung, bini bagwi chwng jora rwjago, bini bagwi pal khe piya bo khorok lainai. Norok bono jotono sinio, khale kobor tao hwnkhe. Haikhe jotono no o hor jorani kha kaham, tai kisani bisingo no chini thani o belai kheno tongthokjak thani bisi kwtal chwng palai laimani, kha logwi naising laimani abo phai tongo. Phainai, chwng lamsok lainai, kha bai khuk bai, nangkhe chini langmano porjonto rwui chwng bono lamsok lainai. Hwnkhe, ao, kok alisa. Alisa bwswk hin saide man bai? Sai mano na? Ek, dui, tin, char, charta no hwnkhe chini Kokborok bai alisa hwno. Alisa kok sanai matro. Ta selejak bai di, chwng kok sawi no ma tonglaio, tamoni himale kok saya khai boba kahai. Tabukni o jugo kok sachani sai se khwnari malaya wng tonglaio chwng. Ahai da, tabuk porjonto se chini nijeni bukung barani 184 jona raj bongsoni raja chwng. A rajani raj bongsoni raida kaida halok hukumu tongmung chamung bebak no se chwng oboni kahai khaiwi, kuthum laiwi, bono bono kobok laiwi chwng program khaiya nang tongkho, obo kahai bisi kwtal rokno palainani program no. Hwnkhe ang khe sanai naio, chini, jehetu mo chini, chini no chwng, chwng no kuchugo kasarnani bagwi ma chaitok lainai. Au, norok o jagao tumung no 100 jona wngkha hwnkhe ang tini lokho jona phaikha hwnwi mone khainai. Tamoni hwnmale norok jotono kha kaham khaiwi chini no, chini manwi no, chini hukumu no, chini bukumu no, chini bisi kwtal no palainani bagwi phainai joto khajani takhuk tei bukhuk song, baphani soman song, ani sak chalai song, ani kuya monai, jotono no kha kaham yapharo, tai kisani bisingo no chini tinini program chengri jaknai, bisi kwtal palaimani program, o jagao chini dangsao achukjak, borom gwnang rok, kwchak kwchak risa twilaijak, kha kuphur bai o jaga tini borok phaijak, borokni khani kokno, je mantwi khaiwi, chini hukumuno, chini mukumuno, kaham khe kuchugo tisanani bagwi, kisa kok share khailaikha. Boni thani phiya kwbangmano simani tongo. Hai phano tini jorani jora kisasani bisingtwino boroni khani kokno je uansukmano, je simanino, aboni songni bwskango tlangwi thangnani, phainani borok chaitokha. Aboni bagwi borokno, chwng khabai khubai lamsogo, tei boni bagwi phaidi pal khe yama khoroknai, please, yama khoroknai, please. Hwnkhe ang bagwino, chwng Tini se jora, tini December 2018 ni 21, tabuk o 21 tarik wngwi tongkho, tai kisa ni pore no 22 tarik wngnai, as per English era, hwnkhe aboni bagwi no norokno ma hwno, ma sao, tabuk bo 21 tarik December 2018 tongkho. O jorao chwng swmai tangna nangnai, chini no chwngno tisanai, chini khainaino chwngno khainai, a kokno khao uansugwi phainai kwtal bosoro obo twi khaiwi program rokno khailainai no dol baksa phan baksa khaiwi jani ja nogo bo, jani ja khao bo, jani ja khugo, mokolo chwng jotono chini srisitini mukumu bai gwdaljak, hukumu bai gwdaljak, bisi kwtalo chwng palainani bagwi norokno koimung narwgwi ani kok kisa samani orono paikha. Hwnkhe ang Khorang ni hapharo, obo kaisa musical team, tini norokni bwskango chwng phailaijak. Norokni thani o chwng bai hopung hor ayasakno tongano o asa khao chuwi no ani kok kisa samani mwthangkha, jotono hambai khulumkha. Hwnkhe advance bisi kwtal, hambai. Jotono no request khlaijago, jotoni thani no mung kaisa kaisa khe tongna nangnai. Tai chwng 12ta, 12ta jephuru tamnai, aboni logi logi no chwng mum mwchwngnai. Puila chini je moncho hoite swkang chwng mwchwngwi phunuknai, erpore chwng jotono, jotoni yago je mum tongbaimani, jotono ek loge chwng chesta khlainai mwchwngnani o 12tani bisingono. So, kebo ta pok bai di, jotoni yagono mum yago ready khe tonwi rwbai di. Belai khe hambai. Chini Lembucherra Lila Chomoni ni volunteer rokno jotono no je o chini audience bwskango je tongnai rokno jotono mum yaphar rwbaina bagwi chini volunteer rokno ang koyo. Jotono mum, jotono yaphar rwbaina bagwi ang koyo chini volunteer no. Chini Lila Chomoni ni volunteer rokno, chini o drink ni volunteer jara jotono tlang thangwi di, tlangwi ja jotono mum bagwi rwbai di, chini mum mwchwngnani panda tabukno chengsinai, chwng 12ta wngmani logi logi no chwng mum mwchwnglainai, chini yago tai bisi somoi kwrwi kha. Tai 20 minute tongkho, 20 minute ni bisingo no chwng o mum bakte bakte chini 20 minute wng thangnai. Norok mum bakbai di. Chini volunteer rokno ang koyo. Jotono ayang jera dogan side jotono je tongnai rokno jotono mum bakbai di. Hambai. Kok kwthai mano, chwng tabukbo bisi kwchamni jorao no tongkho. Tai swrapsa khe no bisi kwtal phaiyanw. Aboni bagwi ang norok kaisa jat khorang bai sikla noi ma kaijakya ni rwchapmung norokno ang rwchabwi khna rwo. Bo ma kaijakya, bisi paithago bo ma kaijakliya, 32 ta sajla lai thangkha, tabuk masing hap tong phaikha. Soroksa. Borok kothoma twlai monai na digla khamu. O sakle sakli koma matwlai logi sangnai gla khamu. Bwkha khe kok pura bini thwijak se. Khoroksa borok koktwma twlai bolaino ringna khamu. Sagla sakli koktwma twlai logi naina khamu. O bazar bubagrok taro, gandha bubagrok koro. O mwnai le korong bo naithok tei mani kok saya mwnai roro. Abo pogwitwi kokol bari tongo, abo rijak bo. Ma kaijak ya. Mwswi le sakatwi nangsai tongkha tong. O duala bwthaiti hoitai tongkha tong. Buphang waphang rok rok bang bang bai kha, phaklai rok tong ye. Sakile bayarok kaijak bai kha, ani kok sok pai ye. Botri ta sasa ko lai de tongo. Taklai bisa bara tadi ya bini si ui. Bai uri na phano bo ujung dok ha, tobo jema sema kai kai kai. Takla bisa bara tadi ya bini si uri thang. O naima sing nai ye ye ya hingke lai ma sa sing tui ye khar. A kharo si sabo. Bon hatang si kiri kai. Hai bono bo. Ha ko. Ha no bo thai ta bo. Bo ta bo a bo na hatang ki to bo. Aku koro, buku koro, kaku tui pati pati. Toi torle, masoni, tatung hokiti. Yaku koromo, buku koromo, kangkungti pati pati. O jadu sangho, o naiba singa ye ye ya, masa tu tu ye kha. Bo kai jadu ni rwchabo, rwchabi aro pal kha. Abo ang chwrai dogo khe ang kisa study khaikha, jaduni khorang gai. Haiphano ang tabuk o jaduni khorangno kisa ang collection hamyagwi ang kisa rwchap manliya, haini bagwi norokno ang nakar sano ang tobo je mama sak tabuk kisa kisa rwchabwi tongo. Hands group norokno koinai, norokno o dangsao phainani bagwi. Hands group लोगों को यहाँ स्टेज में आने के लिए तुरंत बुला रहा है। हैंड्स ग्रुप जहाँ कहीं भी है, मंच पे आ जाए, वो अपना कार्य शुरू करे। Tai jora kisani bisingo chwng chini bisi kwtal mannai. Chwng chini bisi kwtal hapani yagul yasa chwng chini rwchapmung mwsamungni haporo habya. Chwng aphuru kai tebo chini modern rwchapmung, chini modern mwsamung, abo hai chini yago twi phaijak tongo. Norok sai mankha na, takhuk bini satta sing norok bai kok malai thangkha bo tor rwchapmungni haporo belai khe kuchugo kajak. Chwng bongni rwchapmung rok, bongni bodolni twi tebo mwsamung rok chwng nai malainai. Chwng puilano chini bisi kwtalni bisingtwi chwng chengwi thanglainai. Ang norokno kaisa koimung. Bo tiyasao kaisa koinai. Tai bisi jora kwrwi khani bagwi aboni bisingwino norokno o koimung yapharo. Nokni baji phuti rwnai tabukno tiyar khaidi. Tai candle jotono kaisa kai rwdi. Chwng 12ta 1 second hwnkhe no chwng oro light off khainani bebostha nanai. Aphurno chini oroni chief guest chati sogwnang sogwi bisi kwtal yatak soknai. Chwng jotono yak bwchaui jephuru bisi kwtal phaio, jotono bwchaui chwng mung soklainai, kaisani yakni kaisa hor phwnanglainai, chwng jotono je mung thwiyasak yago tisaui chwng tonglainai. Tai jodio norok rwchapnani logi norok kha thon hokaiba norok borok baksa phano mung twi bwthai tongmano. Chwng omo hai khe chini bisi kwtalni celebrate no chwng palai lainai. Tai joto audience tai hachal thapani phainai o kami amchaini tongnairokno chwng bai baksano tini o bisi kwtal yachak thani, bisi kwtal palai thani, norokno chwng manma bagwi, chwng norok bai share khai manma bagwi, teibo bisi kwtalni hambai norokno yapharo. Hello, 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 check, hello, hello. Best, echo da, echo, echo. Tai jotoi yago 15 minute si tongsio jora, o 15 minute ni bisingo no. Hello, check. Hello, hello, check. Hello, hello, check. Hello, hello, hello. Hello, one, two, three, four, five, six. Hello, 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 check. Hello, hello, one, two, three, four, five, six. Hello, hello. Belai kheno. Hello, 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 check. Hello, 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 one, two, three, four, six. Hello, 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 hello. Okay, thank you. Microphone. Ake, chwng tini oro chini naroi okrano chini chati mwswrwnani phaising thangwi tonglaio. Tiyar tongna bagwi koinai. Chini o tinini o bisi kwtal celebration o chini ADC ni, TTAADC ni. TTAADC ni Deputy CEO chini bisingo phai sokpaijak. Chwng tini bono manwi chini o Happy New Year celebration belai kheno chwng khatungwi manmani hai teibo srangwi chwng tonglaikha. Chwng teibo mankha chini oro advocate, teacher tai nograi. Tini chini o bisi kwtal, tini 1429 tring bisi kwtal. Tai 14 minute rok tongkhuna, naigena, obo chwng nailaino naisingwi ma tongo, tei jora o hwnkhe koinai volunteers no 12ta 1 second age no light off khaina bagwi. Tai oro mung kotor bai base rwphaina bagwi koinai. Haikhe puilano tring bisino twiwi puilani chengsama rwchapmung rwchabwi khwnarwnai. Chini oro rwchapnai khorang haporo rwchapnai bodolni twiphang takhuk Bidison Debbarmani khuktiso tring bisi kwtalni chengsamani rwchapmung khwnalainai. Chwng abo yagulo chwng teibo dal bidal rwchapmung khwnawi thanglainai chwng. Chwng je tonglaisak norok bai rwchaplainai, je mansak tonglainai. Kha khayo. Hello. Kha khayo norok chwng bai baksa chubawi tongmani hwnwi. Chwng tai kisa jora tai jotoi 13 minute. Chini bisi kwtal phaina tai 13 minute. Chwng o 13 minute o aswk khe chwng bisi kwchamno rohorna muchungya wngwi tongo. Tamni bagwi bisi kwchamno rohorna muchungya. Abo chwng thuyawi naisingwi tongo bisi kwtalno. Chwng kwchamno thangwi tongkha, tabuk teibo kwtalno chwng borom rwsugwi chwng yachaknai. Chati sogwi, yak bai yak milwi, mwsawi, tang kolaiwi, khaju khum berwi, tangwi rikhawi chwng o 1429 Abo Kokborok bai kai 14 ra 20 suku bisi ni mahnai, 14 ra 20 suku bisi chwng taklai mankha, o Lila Chongmoni Leposora ni amchaini joto takhuk tai bukhuk song tai obono organize khainai tai obono produce khainai rokno belai kheno hambai ma rwo. O Lila Chongmoni Leposora o mo hai khe kaisa trik bisi palai ma bagwi. Norok to saimano state level bo jaga bisi palaijak tong. Chwng state level ni saimano taklai khe kuchugo khai o Lila Chongmoni palai tonglaio. Koinai, tiyar tongna bagwi takhuk Bidison. O, Hari Singh bisik sa thana thana kaisa ya makhang dai ne. Ai, kisa ya makhang dai ba. Au, ang norok table ang sago norok ya khorma bagwi. Tai, chwng koinai chini oroni nograi tai narwai rok to, jephuru jora ango, jotono chwng chini chief guest no chuba laina bagwi, koinai oro candle rohorna bagwi, tai mace rohorna bagwi. Haikhe, o chini tasini borom rwnai chwrai bwsarokno kisa koinai, borokno o mum soktini chuba phaina bagwi. Hello, hello, hello. Tai jora kisa no tongsio. Tai 11 minute tongkho yago. Ha, 11 minute joto tongkho. Chwng o bisi kwchangno yakarwi tabuk bisi kwtalni hapharo thang tonglaio. Acha, chini sound rok thik khaina bagwi chwngno 5 minute jora norokno sano, chwng kisa tabuk norokno chini sound rok thik khaina gana, o 5 minute bisingo chini sound thik painai, bagwi hambai.